Gelse bahar, açsa da güller, Mor melevşe qoqlarım. Saba esken serende yelden Saña selâm yollarım. Unutmasañ sen meni, İç unutmam men seni. Eramızdan deryalar keçse, Eşitirim sesiñi. Gelse bahar, açsa güller, Mor melevşe qoqlarım. Saba esken serende yelden Saña selâm yollarım. Qırımda bir zorluq çekmedik, pek yahşı edik. Da. Babam çalışa edi, mal baq, qoy baqa edi yaylalarda. Anam evde balalarnen. Fuqarelik edi, bizim taraflara, bizim köylere pek zor edi yaşamaq. Kolhoz künleri truda ne yapar ediler, onnen ar ediler. Bu nemse kelen soñ halqa pek zor oldı. Çöle barmasañ işiñ bitmez edi. Bizim er bir şey çölden, paqlası olsun, aşlıq olsun, mısır olsun, er bir şey çölden barıp ketirir ediler işte, degişip. Anam kolhozda çalışa edi. Ağarot eke edik, qartop eke edik, kukuruzа eke edik, mısırboğday edi, ağarot eke edik, onı yaşay edik. Endi kolhozdan aylıq yoq, yılda bir kere, eki kere birer parça şey bere, boğday bere edi. Degirmende tartıp, ötmek salıp, onday etip yaşay edik. Özümizniñ ogorodnıy, ogorod, qartop köpek aşay edik. Ana, soñ cenk başlağan soñ, ana, qayday boldı. Nemseler kirip keldi, eki yıldan köp Qırımda boldılar. Adamlarnıñ ğayıp ettiler ne qadar. Sovet samolötları Qırımnı bek bombalay edi o vaqıt. Bu bombalağan samolötlar lötçikler Jenskiy aviapolk eken. Men onı kitapta oqudım. 19 mart gecesi bombadan soñ anam dünyadan başsız ketti. Babam baştan yaralanıp ketti. Biz qaldıq üç bala. Okkupatsiya vaqtında otuzda qartanam yanında yaşadım. 12 aprel vaqtında, 44 senesi, endi kene sovet keldi. Sovet keldi, sovet keldi dep biz endi epimiz zuv aleket, ağlaşuv, sekirme, quvanma. Endi cenk bitti, sovet keldi, biz sovet ükümetinde yaşaycaqmız dep. Ava güzel, qapımız taq-taq-taq urulay. Açsaq, üç dene qapıdan keldiler. Bir denesi qapıdan nasıl dayandı, ağlay. Av, er kese ep türlü soyları rast kele eken de balacığım. Ana o adamğa rast keldik şiş saçqanda, o sekretar obkoma. Da bizni kak raz çıqarıp oturalar, o adam bizim qapınıñ aldında otura. Davay men sizge, dedi, yazıp bereyim, Kazan tatarı bekim tiymezler saña, dedi. Soñ babam da dedi, bir semya yapacaqmız mında qalıp, dep, soñ er kesni beraber köçürip, bizni Süyren stantsiyasına alıp keldiler. Süyren stantsiyasına pervıy bizni alıp keldiler. Bir kimse yoqtır edi o vaqıt. Soñ bir dinesi avtomat asmış arqına, büyük ablam. Avaşerif ablam, endi balabanca o, on sekiz, on doquz yaşında eken, ne dedi, tsenniy şeyleriñizni alıñız, dedi. Birinci Quranğa yapıştılar episi. Daje mende kâğıtçıqları da bar. Ne içün Quran alıylar edi? Quran endi yerini tutqan, yerini köküni tutqan Quran dey ediler. Vot, onıñ içün de onı aldılar. Babam pek qorqtı, biz çutlar kibi yapacaq, dedi. Qorqtı ğaripçığım. Ne etip, bir çaldırma, oncan keldi Quralada bir yorğan, ne yastıq, ne töşek. Şu tiken maşina almışlar eken de, anam onı alıp, yengenamnıñ nesine, kümeşine alıp ketip saqlay. Soñ ablam dedi, Ködem, ködem, dedi, ana maşina endi alıp kete, ha, yengenamnıñ kümeşine. Barıp çıqarıp ketirdim. Özbekistanğa alıp kettik. Onı Özbekistanğa varan soñ qızcığım, o bizi qurtardı. Aqşam cabılayatqanda maşinalar kelip aldı. Bütün gece yol yürip, nege Şimdi Sovetskiy başqa İçki edi. İçki rayonına alıp barıp, vagonlar episi tolğan, onıñ içine qoydılar bizlerni. Endi er kesni köçürgende Bağçasaray'nıñ vokzalına ketirdiler. Anı bir nemse üteklep vagonğa kirsetti. Soñ bir dane oğlan ayttı, Bu balanıñ ne qabaatı bar? Napasıñ onı öyle üteklep? Aldı meni quçağına qoydı vagonğa. Vagonlarğa yüklegen soñ, bütün kün oturdıq vagonda. Saat dörtlerde vagonlar dvijeniyege qalqtı. Endi men de dayandım, açıq vagonnıñ, vagonlar Telâçiy vagonı vşivıye bıli, perevezli Volgogradtan plennych, posle plennych tatar otpravili v Srednüyu Aziyu. Ne, Oktyabrskiy oralarda, po-moyemu, poyezd toqtayanda elinde çaynik suv almaya ketey, poyezd ketey. Poyezd ketey, soñ bir vaqıtta qazaqlar At baqaylar da. Soñ bir qazaq nasıl olıp bilmeyim, kelip bunı atına mindirip, poyezdniñ artından çapay. Biz de köreyik de. Çapa, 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 ketirip yetiştirip poyezdniñ soñ tinesine qoydı balayı. Tez anam prama parlanacaq. Soñ av poyezd poyezddan keçip tapıp keldi kendimizi. Bu olan şeyler. Çaresi olan balacığım. Eki dene taş qoyıp, ne qoyıp, bir ne pişiriy. Pişip, pişip yetse yahşı, alıp ketey, pişmese öyle de qalıp ketey. Bu ayday beriy. O, bizni alıp berecegimiz yoq. Ne aşar edik, ne yapar edik, men bilmeyim. Onı nasıl vardıq, nasıl ölmedik yolda, bilmeyim. O deportatsiya, balaçığım, o vagonlarnıñ töpesine 22 kün yol curdıq, 22 kün. O bitli vagonlarnıñ içinde anam meni, saçım çoq, töpesine alıp çıqtı. A tüpte oturğanlar bütün bit içine. Alıp Taşkentke barğan soñ bir alıp kirdiler bir banege, O saçlar alacaq şeyim endi. Anda-mında ıslattı anam başım, toplap baylap qoydı. Banyalardan çuvundırıp köylerge, şeerge, nahalnı evlerge kirgizdiler. Bizni bir evge, bir özbeçkanıñ evine kirgizdiler. Özbeçka bütün gece yuqlatmadı. Meni qocam cenkte yoğalğanından quvdı. Çisto altı qoranta özümizniñ qolum-qonşunen barıp, barıp Özbekistanğa çıqtıq. Andan kolhozğa alıp kettiler. Olar bizden qorqa, biz olardan qorqamız. Üç közlü adamlar, degenler olarğa. Soñ añladılar, bular da biz kibi eki közlü. Bular da adam eken dep, soñ qartları kelip yapıştı bizge, Ana, siz kimsiz, böyle, biz musulmanmız, toho, drugoy laflar oldı, anda içine, soñ bular başqa türlü baqtılar, soñ bizlerni pahtağa çıqardılar. Mesli halqlar edi, olarnıñ zararını biz körmedik. Men ne deycem, nasıl ne olsa da, Merhametli ediler diyecem. Barsañ netip kökseni temez ediler. İşte produktacığımızı alsaq barıp degişir edik qartoba. Artılamayıp da doğradıq şorbaya ne edi amma musurkalardan yığmadıq. Özbekistanğa çıqqan soñ, tüşken soñ quru topraqqa yattıq. Töşek yastıq yoq. Tibinde mal boqunen uqalay edi analarımız. Yatın balam, suvuqlanmasız diye de yata edik ana. Daje çarşaf bile yoq edi üstümizde. Bir şey yoq, absolyutno. Er kes öyle edi, tek biz degil, er kes öyle. Sipnoy tif pogolovno er kesni yıqtı. O ölüler, öle, öle halqımız da, bir ögüz arabası bar edi sovhozda, o ögüz arabası ölülerni taşıy, oçeredden. Menim qartanam gece öldi, anav üyde bir-eki semya, ölüni çıqarıp koridorğa taşladılar, üstüne de kletçatıy plet yaptı, özüniñ pledini. Saba çıqsaq, pleti de yoq, alğanlar. Öyle künler çoq kördik. Amma işte ot aşadıq, ne qartop, ne otnı doğrar edi anam, morkov otun, taptığı otları doğrar edi, ne otnıñ zararı olmay mence. Ot yahşı. O hızırtqanlar, hızırtqan deyik biz, krapiva dey rusça. Yığar edik olar da qolçaqlarnen köterip, anam qaynaq suya batırıp, yahşı bile çal döneçikler olur edi, onnen ezip, a bile bideçikler eter edi. İnce, ana olardan ekişer bidecik yanımıza alıp, on sekiz, on doquz kilometr yol ketip, yaki qaytması, Barıp bir hopqa yaki yığıp kelip, onı barıp zavutnıñ ögüne oturıp satar edik. Aş degen şeyin aytsamesini oqumay ediler. Dermence işlep, bir gram pite alıp da bermey ediler. Ap-aç avle yürdik. Soñ bir qartçıq bar edi. Apayı ölgen bir qızı, qızçığı bar edi. A o adam ayttı, Ayıp degilmi, dedi, bu balalar, dedi, aç, dedi. İç olmasa dermenge işlep, dedi, bir kilo undan, dedi, olar laqşa demeydi, ögüre dey. Olar ögüre qılıp bermeysiñ, iç olmağanda bir yerge dört tane, beş tane dermenci bar degen soñ, a o zavedişçi bir-eki kilo un berdi, a o qız çıqqanda bir-eki pite yapıp, laqşa şorbası pişirip berdi, birer, bir kere, bir kere. Ondan soñ tekrar qursağımız toydı, işte, evlenmeye istedik, evlendik, balalı-çağalı olduq. Zakske de bardıq, o bir yoldan kete, men bir yoldan. E ne içün öyle bardıñız? A, bilmeyim. Utana ediñizmi yoqsa? Utana edik, ya. Soñ o kete. O yaqtan, men de bu yaqtan. Altıda sentâbrde toyumız oldı, üç kün arası keçmedi. Alla, yarabbim, deyim, men aytam, Venera kördim, balam, nasıl edik, deyim. A şimdi yaşlar, deyim, e-e-e. Daje nelerin töşek yastığın bozmağan adamlar boldı. Ep bir qaytacaqmız dep. Upakovnıy bolğan şeyler açmağan adamlar boldı. Barıbir qaytamız. Er gece men otpuskağa kelmezden aldın kelemen şu araba qapığa Fedosiyada, tüşümde. Qapını uraman, uraman, qapı açılmay. Er gece kelemen, saba turıp babasına aytaman tüşümni. Meni nemege çıqardılar, pensiyağa çıqardılar. Ap nemeden keldiler, İrstroytrestten naçalnikler keldiler de, birer üzbek tonı kiygizdiler, belimizge baylap, baylap, başımızğa dopunı keçirdiler de, Vaqtı naçalnikiñ aytqan lafları al daa qulağım çekip tura. Zeki ağa, dedi, bilesiñ, dedi, bu üstüñizdeki tondı yolaqları neme ekenligini, dedi. Men de bilgen kibi ayttım da, yoldır da, dedim de, a-a-a dep külüştiler. Demek, baribir qaytarsız da, qaçan olsa da mından sizge yol körüne, degen kibi ayttılar. Yurtumız dep Qırım bir yerde turdı. Men özüm bala olsam da, yüregimde Qırım edi. Men bezdim özbeklerniñ lafından. Asıl vagonıñ degeni menim başımda tura. Men özbeyim asman dedim. Men qırımtatarıyım dedim. Men dedim özümi vatanımnı isteyim dedim. Eñ balaban istegim Qırımğa qaytsaq da, anda balalarımnı toplap otursam deyim. Vatanım dep qayttım. Qayttıq. Artından yürgen adamlarğa para bere edik, Moskva bara ediler. Adamlar, Qırım peşinden yürgen adam. Biz para bere edik apaylar. Ana şundan biz qaçan edi, qaçan özümizniñ maşinanen keldik Qırımğa. Samolöttan da tüştüm, şükür, ya Rabbim, Qırımğa keldim dedim. Elim ayağım daje tutmadı, samolöttan tüşip Qırımğa keldim de. Birlik yoq, balam, birlik yoq. Bir-birlerine oturmaya barmaylar. Laf etmeye men bunda bilmeyim. Biz o qadar açlıq nelik edi de, halq şaqa, sella, tabaq çalıp cıyın eter edik. Yaşlara, yaşlara birinci kendi dilini bilmek kerek balacıq, eñ keregi. Bir-birini ürmet etmek kerek. Alla savlıqlarını bersin birinci de balam, tınçlıq, amanlıq olsun. Muabbetlik, savlıq olsun, balam. Yaman dertler dağlar, taşlar artına kitsin. Bizim milletimizge tınçlıq, amanlıq bersin de sağ-selâmet, tatlı-mamet yaşamaq qısmet etsin. Başqa şey istemeyim, balam. Birinci de savlıq. Yaşlar yürip, tırışıp özümizin millet qızlarımızı alsınlar. Musulman qızların. Episi köterilsin, çalışsınlar, Qırımnı kötersinler ayaqqa. Alla aqıl bersin, öz Vatanını qolğa almaq qısmet bolsun, ya Rabbim, yaşlarımızğa, ya Rabbim, Rabbim. Yaşlarımıznıñ başına aqıl, kökreklerine iman bersin Alla da. Öz Vatanına qavuşmaq qısmet bolsun, ya Rabbim. Qırım yahşı edi, ayta der vaqıt, balam, Qırım olsa, Qırımğa ketiñ, mında qalmañız saqın, dey edi. Men aytam, ana, ya o Qırım asıl olacaqmı, yoqmı, desem, yoq, balam, er quşnıñ özüniñ yuvası bar, Bizim yuvamız Qırım dey edi. Ay tatarlığım, doğğan da yerim, Balalıqtan severim. Onlar içün köp vaqıtlar cılay da cılay yürerim. Qayda barsam qateyim ki, kördim de tatar saçılğan. Qateceksiñ öz bağıñda, yoq bir de gülüm açılğan.